Richard Japanese oyo nyangai kerokali ngokwana kukinde Nyamira na ndi ngokwana obore muno mu Nyamira obyalire Nyamira, and I'm saying this intumuna abantu babo getutu bwa masawa akarugo konye tubwate kobo speaker egavana no munya omugirango edipidi ya no mugirango akarugo tubwate na kwaka konyore speaker obeire gana into tugwito naba getutu. My brothers from all over Nyamira ngima mbuyonye kewekerabu tigatorengi togokora kiagera akana kwa karugo tubwate onye mwaka tuurire intumuna abagitutu ntoigubuya. Let us be realistic. Tigato abantu korigireri ebirengere tokora magendero Nyamira. Tali amangana ya impeachment. Tali go impeach speaker o se governor o se deputy governor ebimbi go tokonya. Koranka magendero ali tutagere chipara chirabe Nyamira. Itu aba numbers 46 out of 47. My friend, colleagues, onye talibo, His Excellency the President of the Republic of Kenya. Tigabune Nyamira toira nechikura buya. Bonse bibaruo tuchake fresh mu Nairobi yakote okagio zongo ndiamano. Deta Samuel Mutari araya siri Nyamara no mafanyi biashara moneno Kerokaria wantene ndete transport and public works ande ngagiri chikora ngorete kinchorire mangana itwanya igwa tokongeire sana toimogire kurwari boge tutu muna turege twacha naba getutu nabantu banyamira okachere ba MC ba Nyamira ngane speaker yito bataite Coimbeach ne speaker tari monto o de kando kada no bara monere lakini banje tekibesa ono ba chia tuomire korwa senyaribo ba minyo kire chaje as speaker toko basaba iga nduna otena inu mondo komondo ngomo ni gotokorere gasi mama eta manyamara bwana ko batare togo cho to sari korwa assembly and after ke to basari korwa assembly monto do munyana to korere gasi ne aba imusie baito korere gasi problem yere nene pito aba imusie korere gasi aba imusie motige obokora aba imusie korere gasi tiko obokora no boibi ayo to bwati mangana ko sabai ngam na bagetutu aba MCA baito tiga batokara magendo baira ne ground mo especially astokoru no moske Nyamira no mogetutu binto tali go chira tali go kora magendra no anyene wodi to tali go kora o moske mangara tese o moske mindari echi banda bali go che ground bataga ne ground aiga no ama gosa beire na kitoko abu na ndo wana muna bagetutu tuatabre ngo kwa ntora wa MCA wale baita bagetutu ba gosa ile mogetutu minto ena restaurant yo katwa bwa tekero go speaker ase county ya Nyamira ngonye ego chikogenderega kuchakira wana kugenderera na ndu twachakira esegi na wa MCA waito mo especially ababo getutu bali babo atesegi twaro moskena meno kuruta mate instead ya gocha tokara magendero para nchiyo osoe pale kana matuma teyo osoe pale kugenda ekana nyaronge teyo astali magendera no nake igoto gosawaiga omoske riachitese ogenda mago para teyo na ya mego etaka bot para national government chira chiweteka go aso wenye bolina kuchakira bona tutako kama Nyamira assembly como para history change sibon sababu tumasawana Nyamira ngima aso koleta magendero atanga ne motu toramnye kia la sia wa egara basere ngo kuchakira bona ngo bakwani tole